Nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg nej, zoo siab hnub no kuv rov qab los kis ntawm no nrog peb tham tej kis lom zem nyob rau hauv lub ntiaj teb no ne. Hnub no kuv yuav muab tshawb fawb thiab muab tham txog tus dab kws uas nws tab tom muaj txoj sia nyob ntev pes tsawg xyoo ne. Kuv yuav qhia rau peb tias cov tub txawj tub ntse los tub kawm lawv paub tias, lawv muab xam txog tias tus dab nyob tau tsawg xyoo, tab sis zoo siab hnub no kuv muab qhia rau peb paub hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tus dab kws tab tom kws nej pom nyob rau ntawm duab ntawm no, no mas nws muaj txoj sia nyob ntev npaum li cas ne. Lub sij hawm no kuv qhia rau peb mus soj ntsuam ne. Rau qhov hais tias muaj ib tus dab nyob rau hauv lub ntiaj teb no txhua txhua tus, es kuv ho muab tus dab no qhia rau peb hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no nws muaj txoj sia nyob ntev npaum li cas. Zoo siab thov caw peb tsoom phooj ywg los nug kuv qhia. Yam twg kuv hais yog no peb yuav, yam twg hais tsis yog no kav liam. Xws li tus dab ntawm no nws muaj txoj sia nyob xws li 40 xyoo xwb ne. Tab sis txij li hnub thaum uas nws muaj 40 xyoo lawm nws yog tus dab laus kawg lawm, mas nws yuav tau mus hloov dua nws lub txiv tshiab lossis hloov plaub, hloov rau tes rau taw lossis kaus ncauj, nws cov plaub ntawm ko. Ua ntej cov tub kawm lossis cov tub txawj ntse lawv muab tshawb fawb txog hais tias tus dab no muaj txoj sia nyob xws li 40 xyoo. Tab sis ua ntej thaum kawg no kuv yuav muab qhia rau peb hais tias tus dab no nyob pes tsawg xyoo mam li tas txoj sia yom. Nws muaj txoj sia nyob ntev kawg nkaus li, xws li nws muaj txoj sia nyob xws li 70 xyoo. Tab sis ua ntej kawg kuv yuav coj peb los kawm thiab los nug soj ntsuam mus lawm yav tom ntej no, kuv yuav qhia rau peb hais tias thaum uas nws puv 40 xyoo lawm, nws yuav ua li cas nws thiaj nyob tau ntxiv tau 30 xyoo. Vim hais tias thaum uas nws nyob tau 40 xyoo ntawd, nws yuav tsum tau mus hloov dua lub txiv tshiab, hloov dua cov plaub tshiab, nws yuav tsum tau ya siab siab mus tim tej roob zeb roob tsuas siab siab ntawd. Nws yuav nyob tim tej roob zeb roob tsuas, xws li tias mus kawm ib qho kev kawm lossis nws tsaim dhau ib lub txim loj kawg nkaus uas nws yuav mus plhis nws cov plaub ntawd. Nws yuav mus plhis nws cov plaub ntawd, ua ntej kawg nws yuav mus plhis nws cov plaub, nws yuav tsum ya mus nyob tim tej roob zeb roob tsuas tim tej xiab xiab, tsis muaj neeg pom. Nws mus plhis nws cov plaub xws li ib xyoos muaj 365 hnub. Tab sis qhov nws yuav mus plhis plaub ntawd nws twb mus lawm, hloov nws lub txiv tshiab, nws muab nws cov kaus ncauj dob nws cov plaub zuj zus tsuj tsuj dob kom tag. Nws yuav tsum nyob tau xws li 30 xyoo ntxiv, vim tias nws hloov dua nws cov plaub lossis hloov dua lub txiv tshiab. Thaum kawg ko nws yuav tsum nyob xws li 150 hnub, nws cov plaub tuaj txhij tas nws mam li rov qab ya mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau hauv lub ntiaj teb no ntxiv tau 30 xyoo. Muab xam huv tib si nws lossis tus dab no nyob tau 70 xyoo. Peb ua leej tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no, peb cov Hmoob lossis txhua mej yam mej txij muaj txoj sia ntev tshaj tsuas yog nyob tau 50 60 xyoo twb laus lawm twb mus tsis tau. Tab sis li tus dab no nws nyob tau li 70 xyoo, nws kuj yog ib tug muaj txoj sia nyob ntev tshaj nyob rau txhua yam txiaj lawm. Yog ko kuv npaj lwm coj peb los kawm thiab los nug tham li no. Zoo siab ntsib dua peb ib tsoom phooj ywg nyob rau lwm video txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug.